Кирке Абулун эфирге Саха Сирия информационной бири студияга Эдуард Труды. Саха Сирия Халантелем Сигалябиттерге Кюменуң орутуынан федеральный документы бигергеттелер. Илдархан Республика Сонуну кеңнік тарғатар терілтелер кылавны редактордарын ытыларыгар ағасты құруйдады. Юрбатағы жарықта болу кине өлеті суақтыры истеңнен едедігер ұхуяр. Өлөнүрүс муханамулугар тидоларын бучаска билибитен табагага тумугун аннынан муз турар бу кие грав бергер жөн эвакуациялатлар апаныга модутка муз турар грав бергер у 4-5 метрден такса билинде мугутур кирбиге дери 2 метр калды камагатта 6-15 сантиметрден тагыста намга эми у кырлана биллер бөтүнгө бартыганга камагаттагы 2 комустакка муз камсана билетенне. Уеде улоктоктор баркедете эвакопуңа көстүлөр бүгүн уедеге балыганнены билсе брыбытылста берседет Левгений Чекин салаячыла бөлөк тие сырытта камыгыя салгы арбыңа көттү. Бияка уеде нелегер аттан урөммөт 512 критическе 500 багас. Тачаскы бияка билин 70 сантиметр билдер. Обстановканы көрөк бит истепдан аттан мералык бит. Эле ахыр итер аттан муз устаан аттан кыралан барар. Но бихи оттон благоприятный погоду на катаевит, бүгін күн бихи тоқпыт әтергәділі абстановка білдіға. Мен ақаласылуын ұрсылуыда бүгілігір ұғы тағыма әбілден 12 жан олыра жетігіретені сүйтбұғы айбаға кердесейлі кәлірматы ярғы. Сааскы халаан уута эмискетчи онна улаханнык келен тыа жонун олоор жаңар улахан коромнюну таарда маныха сүрөх бааста хорусолодалар сааскы халаан уутугар саха кетин сиринен улаханнык айманмакка бу ааспыт түн уу келетигер белемне коннулар нехилиек ынак сөөхөтүн согоруу марананныгар хаачакка турорун хаталлар манна кас чаа саайы жугурус болоктоотулар Оросолода бүгілігер ұымын 15 күн сарсырдаттан ұу түргенлік керін, мұңғытур тағамын қоғаран ұымын 16 күніне атырғынан 5-6 жиы 31 ұхайба ұға барды. Олықтағы негелене эвакуациялынан үйе саңа дәремне атағыстылар. Жанынтан ұқсылай ұға білімденер боланынтан наға босы құтчу құрдық ұлымматылар. Оныттан бейге халықтаттын онтан қайы бітірі бітірі Бебелерігер бұсы үйіне үрсіге байы долы да тағарыға болуын бартығыр көмілігендер. Әтенге ұлған туға қорымнызы ұлғарды өттекпін бар. Онтан қаптағайғы әме ұғы тағыма тақсан Огдаран төлбел ұқты ұқтырғыр құтталы өскетті, сәтті ұл тәлге әтігер ұғы керді. Нәріктен нәлігер ұтует дамбаны алжатта Савхозны набережнай онна юбилейні ұлсалар ұға тұралылар. Қамыға тірілін тұрар, білігін барта затыратына ағын ұзы бардылар, барта қасықат, бүхен үддені документтер бәттін үлілен, ұлықта нәлік жағалтылар үлілен үлілерін ағалауыттыр. Сааскы қалан кейі олығар кәтеспетің өрттіктен ағалар орыс қуата онны оқсуыта ұлақан. Мәе қаңласы ұрыуының өрі сенгер сұтыр негелектерін олықта оқтыры, айылға күйігер бәріммет бөғосаны алақтар. Марина Трифанова, Александр Шадрин, Гүлнара Лукманова, Сағат Лебенете, Мәе қаңлас. Буасыдытын амылуын сатаға егір онна алтынығыр суылы өрек ұғытын таарды. Алтыңы бүке мұңғытыр тағым 6 метрі болығына 4 метрі 6-16 сантиметрге тәңнесті. 13 сығылы тәлгейтігір ұғы керді сатаға егі мұңғытыр кербейін 33 сантиметрінен қуарды. Білген онна ұты бейбіт, үлігіттер бірден ұйталан бұд көмегі үйпіппіт, администрация білім. Хасырдаттан ұжы жондырын бартын білдерендер эвакуация оңырдықтыра. Онна сөйелерін ембардың безапасынай туқа тұрыртта бұттыры. Білген ұтым үйлейдер бар тұралдар анара, техника үйлейді жар. Онна сатайғы берегі құрып етеріне үйле бар тұрыр. Томпылуын жабарғы қаятығыр ұғы түйәр тағыма 11 метр 33 сантиметр, мұңғытур тағыма 12 метр 6-10. Оқоцқа перевозқа еме қыралан түйәр тағыма 11 метр 9 сантиметр, мұңғытур тағымтан 6 сантиметрінен үрдік. Бір же ұға тұрар, қандыға ұғы тағыма 10 метр 52 сантиметр, мұңғытур тағым 9 метр 9-10. Бұл түйәр
тельгеге уга бадда, а дилер улахандык тарьеликтер дилери. Хурбехетте кейни көрдүвит, уон огону көрдүвит, уонна билин, жонугатта каямышы хүлеп битим бо көрөвит. Нехелеке ондук үленеги тахдеут уонната. Осколага он временного эвакуации бар. Республика федеральная тахмна хысалла бы майгы балыгын нетун улохтон туунан дөкүмөнгө или баттанонун калан тенем сегалай жоңго компенсация уна карчынын көмөгү республика тенне федеральна каганаттан көрүлүүгө. Ити туунан бүгүн бары бытылсты председателин бастыкы сулбуячы Алексей Колодесников этиннедди. Сүрүнө эм сегалай жоңго сухаллык агар ак толон республикаттан көмөнү биерен онтон бары данный федеральна кийинге ыытар сорук тура денетти. Оно тенге көмө резерва фондуна таханан республика программаларын үбүттөн көрүлүүгө. Аммага калан утуттан Себастьян Хеттис Сахасирин уроттарын спортивный оньюта эхилги сылга утуын үйүс аксыз күндергер көстө бутуунан ыяк ыйылдаркан бүгүн илибаттаата. Калбы төт көрүнгө чепчик атлетикага илийлерге атактыра чейиле жоңго чепчик атлетикага огунан ытыгы онно спортинге сүймер эми эйилги сылга көстү. Маны теңе спорт министерствете эннекетен улахан спортивне терээннер ытыллар кемдерин чопчулур этикиллериге. Колбур манчары спаттыге андатын онон уротторон юлларын эккили сыл бысаннарарга ден. Сүбүлхан барамыт беги бу оргкомитека маннык предложение этебит. Бастан турун лицензиял бут командалар лицензиял бут жоннор улахан жонго бары кытталар оголорго китенче бир сыллар эйил уже улахан жонго молодежь болар улен такан халалар ол же путёпкалар эмир халалар ал бут путёпкалара ол бетер китенче икки икитенче үч сыллар оголорунан кытталар онтон болбатак бу калбыт отборочный курак тейлер барта эйил болуктур. Дойду президента Владимир Путин саңа бары бытылыстыва тутулун бигергетте бары бытылыстыва председателе Дмитрий Медведев солбыя читан аксаны Эльбира урут тоғыз болуына мантанине уон болуға. Үз саңа министерство олоктонуға министерство салаячыларгар кандидаттар аттары өйін билдеге. Бүгін Элдархан Егор Борисов республика сонуну кеңнік тарғатар терелтелер кылавына редактордырын ытыларыгар ағасты коруйдаты. Илдархан дуғына аттан барарын туынан сурақ сажық туынан ұйтыға қорый дұрғар. Мен дуғына спыттан кірджік барар болақ бұна әйеге бастықынан білекі ден әтті. Депутаттар Александр Уаров оны Дмитрий Савин ұтары қолуына жила терілі бітін туынан ұйтыға. Мен қаз бидді кейі тұз бәті әпеттектәқ дейсаныңын. Қолуына жила терілетін кітары Опсустубага бары депутаттар кухагаттар олаты парламент бүтүнү кухаган ден сана үйөскө бите ол жиңе оннук болбатак. Депутаттар үксүлөрү жон интилиген чехенеди көмүскүлөр республика туугар турулахан үлелилер. Онон бу түбөлтег хас бидди ки туз бетин эппетинен туунан кепсети барыкта ден белетети. Итенне Сахасира дойдуга бастыкынан экономиканы сайыннарыга саңа программаны киллерде бастыкы күөнгө бары эктан сылыы тура денетти. Манна сыгыран саңа бергенен бары бытылыстыва тула бетин санатын билинетти. Как раз вот те цели, которые заложены в этих приоритетах, они совпадают с нашими стремлениями, с нашими действиями, с нашими определенными задачами, которые мы уже за себя заложили. Четко для себя уже представляем цели майского указа, мы обсуждаем уже себя и уже сегодня конкретизируем с учетом всего того, что происходит в эти дни вокруг этого указа, формируем механизмы, формируем цели и задачи и выведем на определенные документы, которые будут доведены до жителей республики. Агадойдулу серитин кыттылага Виктор Борисович Кензировский Корсун бытын туна өнүгүскеге билле. Кетинчи төт сыллага Жукуска 202 микрорайонугар. Өрүс кыттылгар отчолорго үй сааста Дима Чашин боевой кыгыл сулус орденин булан албыта. Ол төрөпүттөрү өркө мустата награда кахайынын көрдөн буллулар. Ол эрен кыржага саллаат өссө 1997 сыллага күн сериттен барбыт. Кыгыл сулус орденин Виктор Кензировский уаттак серикемигер. Ненси кураты өрүхү тууран Германия эсөттөр кимен кирийин ылбыт эбит. Чашиндер жекерген Корсун боюн төрөбүтө сүйүс сылгар кийин курат 31 нөмөрдө коскулатыгар кини ханаммыт быстапканы терейдилер. Оны валлана бу кыгыл сылус орденин кахайынын булары ол бэхэкей
национальный архивка, военкоматка, музей дарга, кому был буттара, Кинзировский Виктор Борисович, кенинден бахар буттара. И бу оттуда бирис школа влехтера, музей влехтера гар, улахан махтал бутин тирдях бутин бахар бут. Того дитерга оларга, миханавар манык выскара выставка, интересная выставка оларга олах учуй, олехин олар олах интересер гиятелер. Нюрбата жарықта болу кейіне үлеті суықтарға истеңнен курсугар өрехтәйіне ұйтар. Маннық бұста кемнәқ анал өрехтәйінлер сылустата болу ұқтары. Беге Нюрбатаға бейділәқтер бетбелемін әбет материалларын көрін. Нюрбата жарықта болу кейіне истеңнен үлетігер өрехтәрігер үлеті суық 5 керін ар өрехтәр сылжар. Хастырды 9 жастын кейі 5 жасқа дері күн ақсын үлеті бет истеңнен Антонина Григорьева қырғыттарға еск істелінген бравлатын өрехтәр. Қырғыттар Чего бы ты гнала, ребят? Гора крикетер масина ваша, доллар бы так крикетер кельбиттер была маран. Вас там виркон кеттен галавтера. Виркон кеттиге биттенер, были сиги хаян, юре там курюх биттенер. Он там были им ликала, когда он ларин, когда кемей илларин юн юре та хиджабен. Основном те он туларин биллахтер не уже дальнейшем юре тер боллахтер эти. Бұстық құрыс көверенәтшілер материалларын, естенер мастыналарын бейлері қатшым мұттар. Бұл веренер кемлерге әркенлерге стипендия төленер. Күргіттір номну естені бір аулатын бағалан, кемі қотығар, кем бейтігер таңа сәгәлгеден текті біттер. Орыт болдағаны ғоты қаралан. Бұлғаннық, маннық, тұқтағаны бұл әйкеті тұғыты да ғоқпайым. Просто тектері деме так. Аңа өрен әтші. Арабыш ұстантеге. Ама келе құтығалақ, надалақ ұстанды. Олыған кестер мәтәді, маскарадыры деген. Онтын білейін. Онтым анты бұра болады, үйін әлбәға бітті. Оны әлбәға білді біт. Бұл аңыздан бұл күз бар қалып бұл әтші деген көрдім. Отан әтәнна деген адым. Үйір ақынларда аға біт, отай, ну, бұл дүшемі. Ендеге қаға бәбдім екістәрін өсі дәлші. Онтын бұл дәлші ол бар қалы тоқ сон деген әрәвін қамзол. Үйрені бол жоғы түміктен еді кіргіттір тұргутар экзамен ағын естенен свидетельствадын лықтыра. Жырықтақ болу кейіндіңі манды көріқті әхін салғанан парихмағыр онына бір үс предприятия программаты көріреті етілдіра бұланынар. Күнді Антонова Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сақа телевидениеті, Нұрба. Беге бүгінгі сонымыд етеннік, республика бет сүрін сонуының беге кампания өт интернет сайтығар ағын көрің естен әтенге болуң кірсеу қадерем.